hocalarımız ve bu günün tabii ki böyle Türkiye'deki olan olayı hepimiz biliyoruz. Böyle bir acı günde olmasını istemiyorduk ama tabii ki bugün hazırlanan programın da eğlence kısmını zaten iptal ettik. Sadece şiirler ve günün anlamı ve önemi hakkında konuşacağız ve o dilin özelliğini yansıtan şiirler okunacak. Bu şekilde bitireceğiz. Ne yazık ki tabii ki dünyadaki tüm gelişmeler, globalizasyon derken tabii ki terörün de globalizasyonu başladı diyebiliriz. Her tarafta ne olacağı belli olmuyor. Afrika'da, orada, burada ve ülkemizde de birkaç sefer oldu. Yine oldu. Üzgünüz ama evet bu günlerde, bu tür olaylarda daha birlik, daha dinç bir şekilde tüm zorlukları karşımıza çıksa da birlik ve beraberliğimizi bozmadan, hiç de taviz vermeden bu ülke bizim geleceğimiz, hep beraber yüceltmeye, ilerletmeye ve demokratikleştirmeye, insan haklarına bağlı olarak devam etmeye çalışacağız. Tabii ki bu güzel farklı kültürleri de yaşatarak, her şeyin güzelliğini yaşatarak devam edeceğiz. Onun için bugünün ve ölenlerin ve bu patlamada ailelere, çok ailelere ateş düştü. Yani bu ailelerin bu acılarını en azından az olsa da paylaşmamız için böyle bir saygı duyuşumuz olacak. Şöyle ki bu farklı yorumlanmasına da gerek yok. Bu acıların bir paylaşmadır ve bir dakikalık da olsa bunu içimizde hissederek o paylaşımı yapmamızdır önemli olan. O açıdan bu ölenler adına ve tüm işte bu zorluklarla acısını yaşayan tüm ailelerin acılarını paylaşmak için ölenler adına sizlere bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Buyurun. Teşekkür ederiz. Farklı kültürlerin de tüm özelliğini yaşayan, yaşatan daha doğrusu dildir. Dil adeta bu kültürün, bu toplumun bir yongasıdır, taşıyıcısıdır ve güzellikleriyle diğer toplumlara da artık dünyada herkese bildirilmesi gerekiyor. Ne kadar ne özellik varsa tüm dünya kültürlerini tanımamız gerekiyor. Bunu da ismiyle olsun, kültürüyle bunu yaşatan da dildir. Bu dilin özelliğini yaşatmak gerekiyor ki o kültürün de tüm canlılıklarıyla, tüm renkleriyle anlayabilelim. Onun için Türkiye'deki tabii bu bölümlerin açılması, Adige dili ve edebiyatı, Gürcü dili ve edebiyatı, bu güzelliklerin burada yaşatılması için bir örnek olacak aynı zamanda. Ve Türkiye'deki farklı her gruptan herkes gelebiliyor bu bölüme. Geldiği zaman da tabii ki bu dili öğreniyor ve bu dilin güzelliğini de yaşatmaya çalışıyor. O zaman bunların bu kültürü yaşatacak ve ileriye götürecek olanlar sizler, öğrencilersiniz, bu bölümlere gelenler. Bu bölümlerin özelliğini ve önemini de bilmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bir Amerikan dili ve edebiyatı, İngiliz dili ve edebiyatı olduğu gibi de aynı şekilde ilgi de görüyor ve yaşatacağız. Ama bu bizim Anadolu'nun artık bir kültürüdür, bir varlığıdır. Yani bir vazgeçilmez, bir paha biçilmez bir değerleri kapsayan bir önemli bir toplumun ortaya bin yıllarca ortaya koymuş olduğu bir değerler toplamıdır. Onun için bunun özelliğini hepimiz anlayabilmemiz için bu dili de yaşatmamız gerekiyor. O anlamda bugün 14 Mart Adile Dil Günü olarak her yıl kutlanıyor ve bunu anıyoruz ve tabii ki çeşitli etkinliklerle de tüm topluma da yansıtmaya çalışıyoruz. Bunu da yapacağız ve tabii ki böyle bir acı bir günde de tüm güzellikleriyle değil artık olduğunca kısa ve özünü anlatmaya çalışacağız. Ben şimdiki programın akışına bırakıyorum. Değerli sunucularımız bekliyorlar ve ben onlara sözü devrediyorum. Ve geldiniz buraya hep beraberiz. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Непэ тызэӏукӏэ зыфэхыгъэщтыр адыгэбзэр ары. Адыгабзэр лъэпкъыбзэу адыгэмэ аӏулъыр ары. Адыгэ Республикэм, Кабардие-Балкарым, Къэрэщэе-Щэрджэсым ис адыгэхэм ямызакъоу, хыӏушъо шапсыгъэхэми, ӏэкӏыб хэгъэгухэми ащыпсэурэ адыгэхэм ар абз. Адыгэр зэрэдунаеу итэкъухьагъэу ис хъугъэ. Арэу щытми, адыгэхэр дунаим хэт зыхъугъэм щегъэжьагъэу адырэ лъэпкъым къахэзгъэщырэ лъэпкъыбзэр аӏулъ. Лъэпкъыр шъхьаф зышӏырэр бзэр ары. Лъэпкъыр зыщыкӏодыжьырэ лъэхъаным аужырэу ӏэкӏэзырэр бзэр ары. Джары сыд фэдэрэ лъэпкъи, лъэхъани, хэгъэгу пэпчъ бзэр къэралыгъо ӏофэу зыкӏыщытыр. Апэрэ адыгэ хьарыфылъэр Бэрсэй Умарэ къызыдигъэкӏыгъэ мафэр гъэтхапэм ипшӏыкӏублыр адыгабзэм имафэу ыгъэнэфэгъагъ. Бэрсэй Умарэ фэгъэхьыгъэу ятӏонэрэ курсым ис еджакӏоу Сумэе Доган ыгъэхьазырыгъэм нэӏуасэ тыфишӏыщт Ферзар. Бэрсэй Умар. Бэрсэй Умарэ Хьапхьалэ ыгор кӏэлэегъадж, просветитель зэшэныгъэлэжь, апэрэ адыгэ тхакӏу. Мыекъуапэ пэмычыжьэу Абдзэхэ къуаджэм Бэрсэй Умарэ къыщыхъугъ. Илъэсий ыныбжь зыщыхъущтым Джэлэхыхэм атыгъуи, хы Шӏуцӏэ ӏушъом щащагъ. Нэужым тырку бэдзэрым щащэфи, ыужым Мысыр щыщ пащэм ращэжьыгъ. Гулъытэ чан зиӏэ сабыим гъэсэныгъэ ӏэкӏигъэхьанышъ, имылъку иухъумакӏоу, ихэгъэхъуакӏоу ышӏын имурадэу Мухьаммед Али кӏэлэегъаджэхэр феубыты, Умар унэм щырегъаджэ. Французыбзэр, арапыбзэр, нэгъоибзэр, тыркубзэр, персыбзэр Умарэ дэгъоу зэрегъашӏэх. Илъэс пшӏыкӏуим зыщихьащтым пащэм Умар Париж егъакӏо игъэсэныгъэ хигъэхъонэу Париж дэт Политехническэ институтым илъэсищэ щеджэ. Зыщыщыри къыздикӏыгъэри щыгъупшагъэхэп Умарэ. Париж дэт урыс посольствэм иӏэпыӏэгъукӏэ Урысыем къагъэзэжьы. Мэзаем ипшӏыкӏутфым 1193 илъэсым щегъэжьагъэу ар урысыдзэм къулыкъу щихьынэу хахы, бзабэ зэришӏэрэм пае зэдзэкӏакӏоу ӏоф ешӏэ. Ставрополь дэт гимназием адыгабзэкӏэ ригъэджэнхэу рагъэблагъэ. Бэрсэй Умарэ Ставрополь гимназием зыщыригъэджэгъэ илъэсхэм ӏофыгъо пчъагъэмэ яутэкӏыгъ. Ахэмэ ащыщых адыгабзэр зэхэфыгъэу зэрэщымытыгъэр, зэреджэщт тхылъхэр тхыгъэн зэрэфэягъэр ыкӏи 1124 илъэсым Тифлис егъэкӏуагъэх ежь ытхыгъэ Черкес букварыр ӏихыжьынэу. Ащ ыуж илъэситӏу тешӏагъэу гъэтхапэм ипшӏыкӏуплӏым 1124 илъэсым Букварь черкесского языка зыфиӏорэр Тифлис къыщыхаутыгъэ. Букварыр зэрытхыгъэ алфавитым араб лъапсэ иӏагъ. Академием букварыр ыштагъ ыкӏи 1192 илъэсым адыгэмэ яапэрэ тхылъ Тифлис къыщыдэкӏыгъ. Бэрсэй Умарэ ибукварь мырэущтэу гъэпсыгъэ: ащ урокиплӏ, баснэ ипшӏыкӏутӏу ыкӏи рассказ заулэ дэтых. Апэрэ урокитӏумэ хьарыфмэ ятамыгъэхэр, ахэр къызэрыпӏощтхэр ащызэрагъашӏэ. Ащ къыкӏэлъыкӏорэ урокитӏумэ ныдэлъфыбзэм хэт макъэхэмрэ гущыӏэхэмрэ янэшанэхэмэ къатегущыӏэ. Лъэпкъ зэфэшъхьафхэм якультурэ хэшӏыкӏ куу афыриӏэу ахэмэ адыгэхэр нэӏуасэ афишӏыным, шӏоу ахэлъыр илъэпкъы лъигъэӏэсыным, изэхэшӏыкӏ, изэхэтыкӏ щыщы ышӏыным пшъы ымышӏэу Умарэ фэлэжьагъ. Бэрсэй Умарэ ибукварь черкесского языка къызщыхаутыгъэ мафэр гъэтхапэм ипшӏыкӏуплӏыр, адыгабзэм и Мафэу Адыгэ, Къэбэртэе-Балкар, Къэрэщэе-Щэрджэс республикэхэм ыкӏи илъэсищ хъугъэу Дюздже университетым иадыгабзэ къутамэ щеджэрэ еджакӏохэм хагъэунэфыкӏы. Адыгэ лъэпкъымкӏэ мы мафэм мэхьанэшхо иӏэу щыт. Шъопсэу, шъукъызэрэсэдэӏугъэр. Бэрсэй Умарэ ыуж адыгэ хьарыфылъэм итхын бэмэ ӏоф дашӏагъ, ау къытнэсыжьыгъэп. Тхыбзэр адыгэмэ яӏэ зыхъугъэр революцием ыуж. Тхыбзэм илъапсэр хьарыфылъэр ары. Адыгэ тхыбзэм иуцун лъэпкъэнищмэ япхыгъ. Апэрэ лъэпкъэныр 1190 илъэсым къыщежьэ. 1192 илъэсым нэсы. Мы уахътэм тхыбзэ лъапсэ иӏагъэр араб графикым тетхыгъэ хьарыфылъэр ары. Ар Бэгу Ахьмэд ытхыгъагъ. Ятӏонэрэ лъэхъаным 1190 блырэ 1172 илъэсхэр къыхеубытэх. Мы уахътэм хьарыфылъэр латин графикэм техыгъэу щытыгъ. Хьарыфылъэр зэхэзгъэуцуагъэр дунаим щызэлъашӏэрэ шӏэныгъэлэжьэу Яковлевыр ары. Ящэнэрэ лъэпкъэныр 1192 илъэсым къыщежьэ. Джы тызыхэт уахътэм нэс къыхеубытэ. Джы тилъэхъан дгъэфедэрэ хьарыфылъэр рус графикым тетхыгъэу Яковлевымрэ ӏэшъхьэмафэмрэ атхыгъэр ары. Непэ ӏэшъхьэмафэ Даут нэӏуасэ тыфишӏыщт ятӏонэрэ курсым ис еджакӏоу Элчин Ибыщ. Къэблагъ. Ӏэшъхьэмафэ Даут, тхыбзэм игъэпсын зыцӏэ яхъулӏэмэ ащыщ. Бзэшӏэныгъэлэжьэу Ӏэшъхьэмафэ Даут. Ӏэшъхьэмафэ Даут, зынэмысыгъэ адыгэ филологиемкӏэ щыӏэп пӏоми хъущт. Ӏэшъхьэмафэ Даут, Алый ыкъор, 1194 илъэсым мэлылъфэгъум ипшӏым, къуаджэу Хьакурынэхьаблэ къыщыхъугъ. 1192 1190 илъэсым чылэм дэт ублэпӏэ еджапӏэм щеджагъ. Ащ ыуж къалэу Уфа дэт дин еджапӏэм чӏэхьэ ыкӏи ащ арабыбзэр щызэрегъашӏэ. Ащ дакӏоу ежь-ежьырэу урысыбзэри зэрегъашӏэ. Еджапӏэр къызеухым Ӏэшъхьэмафэ Даут адыгабзэмрэ адыгэ литературэмрэкӏэ ригъэджэнхэу кӏэлэегъэджэ курсым чӏэхьэ. Ар къызыухкӏэ исэнэхьаткӏэ Хьакурынэхьаблэ щэлажьэ. 1195 илъэсым щегъэжьагъэу Ӏэшъхьэмафэ Даут шӏэныгъэм игъогу техьэ. Москва аспирантурэм чӏэхьэ. Ыкӏи профессорэу Яковлевыр иӏэшъхьэтетэу 1199 илъэсым нэс щеджэ. 1191 1191 илъэсым Ӏэшъхьэмафэ Даутэ Адыгэ научнэ ушэтын институтым бзэмкӏэ исекцие иӏэшъхьэтетэу опсэуфэ нэс. Мыекъуапэ кӏэлэегъэджэ институтым урысыбзэмрэ литературэмрэкӏэ икафедрэ ипащэу ӏоф ышӏагъ. Ӏэшъхьэмафэ Даут еджапӏэм зэрэщеджэщт тхылъхэр ытхыгъэх. Ахэмэ анэмыкӏэу 1172-рэ илъэсым а принципа построения адыгейской орфографии 1173. Анахь инэу зыцӏэ къепӏомэ хъущтыр апэрэ шӏэныгъэ грамматикэр 1191 илъэсым Яковлевымрэ Ӏэшъхьэмафэ Даутрэ Москва къыщыдагъэкӏыгъэр ары. 1179 илъэсым ӏэшъхьэмафэмрэ Яковлевымрэ адыгэ хьарыфылъэр зэхагъэуцо. Ыкӏи непэ зынэсыгъэми адыгэ лъэпкъыр рэлажьэ. Адыгэ хьарыфылъэр урыс графикэм техыгъ, хьарыф тӏокӏищырэ хырэ мэхъу. Илъэс 99-рэ ныӏэп ӏэшъхьэмафэ Даут къыгъэшӏагъэр, ау ащ емылъытыгъэу адыгэ бзэшӏэныгъэр ылъэ тегъэуцогъэнымкӏэ ыкӏи ащ лъапсэ егъэшӏыгъэнымкӏэ зэкӏэ культурэр ыпэ лъыгъэкӏотэгъэнымкӏэ ӏоф ин дэдахэу ышӏагъэхэм къахэкӏэу. Ащ шӏэныгъэлэжьым ыцӏэ егъашӏэми мыкӏосэжьынэу адыгэхэм ятарихъ хэтхагъэ хъугъэ. Шъопсэу, шъукъызэрэсэдэӏугъэмкӏэ. Опсэу, Айчин. Бзэр ары лъэпкъым игупшысэр, ибыракъыр, гъэхъагъэу иӏэхэр къызщигъэлъагъохэрэр, идунэе еплъыкӏэ, изекӏокӏэ-зэхэтыкӏэ, ихабзэхэр нэмыкӏ лъэпкъхэм зэранигъэсырэр, зэрадэгущыӏэрэр. Бзэр лъэпкъым ыпс, ишӏэныгъ, икультур, изекӏокӏэ-зэхэтыкӏэ шъуаш, пӏуныгъэм иӏаш, итарихъ, ишъэфзехь. Адыгабзэм фэгъэхьыгъэу адыгэ усакӏомэ усэ бэдэдэ атхы. Ахэмэ ащыщхэм тифакультет щеджэрэ еджакӏохэр къытфеджэщтых. Бэрэтэрэ Хьамидэ иусэу Синыдэлъфыбз ятӏонэрэ курсым ис еджакӏоу Мэулид къытфеджэщт. Хьэблэ. Бэрэтэрэ Хьамид синыдэлъфыбз. Джыри згъэшӏэнэу сэшӏэ сэгъищы, ау сымышӏэжьмэ синыдэлъфыбз. Нарт Саусэрыкъо сышӏэна яхъишъэ, Айдэмыр Хъан сышӏэна игъыбзэ. Сыорэмылӏыжьи адыгэ псалъэр, сянэ сыдэущтэу ыцӏэ къесӏона? Сыбзэ сӏумылъмэ шъуилъэгъу пщыналъэр, силъэпкъ сыдэущтэу фэзгъэлэжьына? Сыбзэ дэдзыхьэ зышӏэрэ цӏыфыр, укъыпфэсэщэ зы дао закъо, къыфэпщыныжьына, нымкӏэ уичӏыфэ фэпщэчыжьына лъэпкъымкӏэ хьакъыр. Сыбзэ цӏыкӏоу сэ къысфепсы. Сыбзэ цӏыкӏоу сэ къысфепсы. Чэщи мафи сегъэфабэ. Сыбзэ сэркӏэ изыгъупсы. Адыгабзэр сегъэшапэ. Пэ къысэт моу адыгабзэр, сиорэдэу сигъоу адыгабзэр. Сыбз. Къуекъо Налбый иусэу Адыгабзэр апэрэ курсым ис еджакӏохэу Ümитрэ Фетхирэ къеджэщтых. Хьэблэ. Къуекъо Налбый, Адыгабзэр. Адыгабзэр, ог нэфынэу къабзэ, насып нэгоу дахэ. Усыгоу махэ, джэлэ джэгоу чэфы, къыщесылъэхэу щэфы, сабый ибэу хые, щылыч ӏашэу пыкъые, уиныбджэгъумэ псащэ, уиджэгъогъумэ шашӏэ, бэбэжъ мафэу кэрэщх, шыблэ макъэу орэщх, сэ сиощх, сищхы макъ, сэ сигъащ, сибзэ, сищыгъэ, сигъэпсал, ущэӏэфэ сипӏалъ. Мэщбэшӏэ Исхьакъ иусэу Адыгэхэр ящэнэрэ курсым ис еджакӏоу Гизам къытфеджэщтых. Тыгъэр къытфепсы, тыгъэр отхъан, Мэщбэшӏэ Исхьакъ. Адыгэ лъэпкъэу сыкъызхэкӏыгъэр, сыкъыгъогух джы непэ ухэт. Лӏэшӏэгъу миныбэу зэпытчыгъэр тарихъ мытхыгъэу дунай дэт. Ухэт осӏомэ адыгэ пшъашъ, къикӏырэр умышӏэу гъашӏэреӏо. Укъыгъорыпсэу тыгъэ пчыналъэм уплъыр-плъырэу зышӏэрэӏо. Мэщбэшӏэ Исхьакъ иусэу Силъэпкъ мэкъабэу ар иӏэщт. Ятӏонэрэ курсым ис еджакӏоу Ясин къытфеджэщт. Хьэблэ. Мэкъамэу ар иӏэщт Мэщбэшӏэ Исхьакъ иус. Тыжьыныфэу, псы тэкӏуафэу, адыгабзэр зэпэлыды. Тыдрэ къуапи голъмэ, къуафэу, афэмыхэу ар сэлъытэ. Лъытэныгъэ фэсымышӏмэ, фэзышӏыщтыр хэта сшӏэрэп. Сшӏэрэ пшысэм сыщымыпшъмэ, шъхьэкӏэфагъэ сибзэ фэсшӏырэп. Гъащэ тынэу ным ижабзэ сщыӏэфэ сфэщыӏэщт. Чӏым сехыжьми, псы чъэгъуабзэу слъэпкъ мэкъамэу ар иӏэщт. Yekselişe İsmail Yusuf, Siyadiga Siyas Onere kursum, İsye Erol Kutluyeç. Сиадыгабз. Сикӏасэ сиадыгабзэр, сиорэдэу Сиадыгабз. Сикӏасэ сиадыгабзэр, синыдэлъфыбзэу сырэгущыӏэ. Ным ибзыщэ фэдэу ар къабзэ, арэуи сэӏо ащ фэдэ щыӏэп. Сикӏасэ сиадыгабзэр, бзэу ар сӏулъэ. Чанэу сэгъабзэ. Седжэ, сырэтхэ, ащ сырэусэ, сиакъылэгъоу къысфэхъу гъусэ. Сикӏасэ сиадыгабзэр, ихэхъоныгъэ ренэу слъэгъу, слъэхъу. Джары зыфэдэр сиадыгабзэр сиорэдэу сыгоу сыбз. Мэщбэшӏэ Исхьакъ иусэу Убыххэр ящэнэрэ курсым ис еджакӏохэу Сихьэлрэ Билданрэ къытфеджэщтых. Шъуфэблагъ. Meşbeşe İshak Ubıhar. Adıgeçim yüzü kuapı, ubıh kuapo z şıtı. Çık brabem ap ap, yüzü kutamo ar pıtı. Sıt eş ego tıpa çaçıgır, ubıh lepkır zeramısar. Buz şiharmısol zepıp çıgar, çım tiyatirre varı mısar. Sıt ubuh meyahlı, yihres katmete yat or. Ubuhıp zıgıp zıpstare, rojina opepse tigar. Kısıtom as ır kuşkan astı. Jazır ağrı kıtfenardı. Dımu vahtı tarih şapsı. Car çizlem kıtenardı. Kıtenardı. Sıt ubuh meyahlı, yihres katmete yat or. Meşbeşe İshak Yavuzov, Hilal Fıps, Apere kursum, İsye Jacob Mustafa Kutluyeç. Meşbeşe İshak, Nidel Fıbz. Mı dunay nefım, apara psarker. Şiş sfeziş ağır, sinidel fıbz. Gurzıga uşxo, sıguga xaptle, ilteğa vato, bıgabum dizibz. Nim yibız zişoz, upe ufağır, dicip siciye, tavuş tavuş spaon. Tsıfıga daho, aşkı sıkılkağır, yişe osiyefe, vogum şibağum. Çilsem siyahıjo, sıkıntıya hajmi, sıkara gadi, sımıda hun. Kuheşte yazzo, sıbze yaz hojmu, asıkat dedem, sil ejimi hun. Kuyoko Nalbi иусэу Сиадыгабз къытфеджэщтых, ящэнэрэ курсым щеджэу Сибэл, магистратурэм щеджэу Сэмра. Шъуфэблагъ. Сиадыга. Къины, онцэу. Хьазабыр потэщтмэ, ар ӏэрыфау. Быбгъэщтмэ, джадэ. Имэкъэгъэшӏуи, гъыбзэм пагъадэ. Ишӏэти щылыч, псынкӏагъоу хэлъы, шыемых. Иорэд мэупчъачэ. Угъэузмакъоу, уечы унапчы. Хылъэу зеӏэты, игъашӏэ фэдэ къабзэу. къабзэу, сыд макъэ уиӏэни, насып уиӏагъэмэ, тыдэ къикӏына сикъош адыгабзэр, адыгэмэ къадэмыхъугъэмэ? Укъысэупчӏмэ, тыдэ къикӏыгъ? Щыличэу джырэ умакъэ сэ шъхьэбэ къушъхьэтмэ ащызэпыкӏыгъ, хьадэгъурэ шъхьэу щысакъэу. Укъысэупчӏмэ, тыдэ къикӏыгъ? Нэпсыцэу гъыбзэ гущыӏэр цӏыфыгъабэ къушъхьэтмэ ащыфэхыгъ, сымышӏэу ябэн зыдэщыӏэр. Укъысэупчӏымэ, таущтэу зепхьагъ? Джы нэс уионтэгъуагъэ зы кӏочӏэ закъо гъэшӏэным сиӏагъ. Къэслъфыгъэм сыриджэгъуагъэп. Ышӏагъ улӏэныр, ышӏагъ улӏыныр, хьадэгъур уашъхьагъ итыныр, ау джэгъогъум уфэпщылӏыныр, ышӏагъэп егъэрэу зыптыныр. Нарт лъэпкъым уфэдэ къабзэу укъэзгъотыжьыгъ адыгабз. Сыдэплъые шъхьэшъхьэ угу къабзэр зиадыгабзэу нэфынэбз. Сыдэплъыешъ тыжьынэу, пчыгъэу пщысыр сашъхьагъ къыщэкӏуашъы. Гугъэузэу, пчэнэ ищыгъэу адыгабзэр фэт чылэ пшъашъэм. Зыгъэшӏагъи, зыгъэшӏэщт илъэси, уакъырэгъоу ожьогъапшэу. Ныбжьыкӏ, сэ силэу, насып рыпӏощтмэ, ар ӏэрыфагъ. Игъугъэ лъагъо кӏэлэ гукӏэгъу кӏэлъэӏурэп игущыӏэ пагъэ. Тэмабэу зеӏэты, игъашӏэ фэдэ къабзэу, сыд гъашӏэ уиӏэни, ныбджэгъу уиӏагъэмэ, тыдэ къикӏын сикъош адыгабзэр, адыгэмэ къадэмыхъугъэмэ. Адэ гущыӏэшхэр зыщыщ Гущыӏэшхэм ныбжьышхо яӏ, ау жъы хъухэрэп ыкӏи хъущтэп. Ахэр пшӏэмэ ишӏуагъэ къэкӏощт. Гъогу тэрэз урыкӏощт, гущыӏакӏи нахь псынкӏэщт. Семи, еджакӏохэм бзэм фэгъэхьыгъэу гущыӏэшхэр ашӏэмэ егъэшӏ. Одэу, еджакӏохэр бзэм фэгъэхьыгъэ гущыӏэшхэр шъошӏа? Шъукъэбла. Бзэм дунаир еӏэты. Зигущыӏэ кӏэкӏым ыбзэ ӏэшӏу. Бзэ зимыӏэм лъэпкъ иӏэп. Бзэр гум итэлмащ. Ныдэлъфыбзэр шъоум фэд. Лъэпкъыбзэ зимыӏэ лъэпкъэп. Цӏыф лъэпкъым ыпсэр ижабз. Зыбзэ ымышӏэрэмэ къахахьэмэ ыбзэмыӏу. Гущыӏэ дахэм билэр гуанэм къырещы. Бзэ дэй щыӏэп, бзэ мышӏэ чы нахь. Убзэ умышӏэжьыныр насыпынчъэ. Бзэр сэ ихы. Бзэр цӏыф лъэпкъым ыпсэ зан. Зыбзэ ныкъом гуныкъуагъэ ущигъакӏэрэп. Бзэ хьэрэмрэ тхылъ хьэрэмрэ щыӏэп. Лъэпкъым ихьщыр ыбз. Бзэр зэзым нахьи нахь дыдж, шъоум нахьи нахь ӏэшӏу, чатэм нахьи нахь чан. Щэпсэу. Гущыӏэр етэты тикӏэлэегъаджэу Унэрыкъо Мирэ. Къэбла. Зэкӏэ къекӏолӏагъэхэми тхьашъуегъэпсэу Адыгеим, адыгэ чӏэс икӏэхэм непэ мы унэм лъэпкъыр зыгъэлъэпкъырэр зэкӏэми арашӏэ. Сэ къасӏомэ шӏоигъор гущыӏэ заул ныӏэп мо пшъашъэхэм къаӏуагъ. Гупшысэ кӏэкӏы, бзэ кӏэкӏы къакӏомэ нахь гонахь гохьэ хъущт. Бзэм имылъ гупшысэ щыӏэп. Арышъы лъэпкъы пэпчъ. Иакъылкӏэ зынэсыгъэу, ишӏэныгъэкӏэ зынэсыгъэу, ыгукӏэ къыгъэгъунагъэу, ыгукӏэ шӏоӏашӏур зэкӏэ ыбзэ илъэу непэ къынигъэсыжьыгъ, лъэпкъ щыӏэжьэп, бзэ зимыӏэжь щыӏэп арышъы. Сэ къасӏомэ шӏоигъор адыгэм игупшысакӏэ, адыгэр, адыгэм мы дунаир къызэригъэгъунэрэ шӏыкӏэр гукӏэ, псэкӏэ, акъылкӏэ зы мэфэ закъокӏэ зэбгъэшӏэн зэрымылъэкӏыщтыр зэкӏэми ашӏэ. Арышъы, лъэпкъым ущыщэу укъэхъун закъор арэп, лъэпкъым ущымыщми, лъэпкъым илъапсэ уиплъыхьэу, игупшысэ уиплъыхьэу, ишӏэныгъэ зыгорэщтэу унэсы пшӏоигъо хъумэ, мы уашъор зыщыщри, мы чӏыгур зыщыщри, лъэпкъ гущыӏэ закъокӏэ къэсӏонэу сыфай, адыгэм мы дунай тызтетыр, мы тыгъэр, мы уашъор, мы чӏыгур сыдэущтэу къыгъэлъэгъуагъа, сыдэущтэу къыгъэгъунагъа зыпӏокӏэ, зы гущыӏэ ухыгъэ закъокӏэ къэпӏон плъэкӏыщт, мы дунаижъыр зэмыджэмыцӏэу. Сыдэущтэу адыгэм игупшысэ ащ нэсыгъа? Дунаири цӏыфым фэдэу къэхъоу, ныбжь иӏэ хъоу, гупшысэ иӏэ хъоу зэрэщытым фэдэ къабзэу зы гущыӏэ закъокӏэ дунаижъыр зэгорэм мыджэмыцӏэу зэрэщытыгъэм адыгэм игупшысэ тэущтэу нэсыгъа, тэущтэу къыгъэгъунагъа? Джа закъом нахь тилъэпкъ къыкӏэмыныжьыгъэми, тызэгупшысэн икъун, акъылкӏэ къэдгъэгъунэн икъун къытфыщинагъэу пӏон плъэкӏыщтыгъэ. Арышъы, Тхьэм зэкӏэ мы ныбжьыкӏэ дахэхэу, зищыӏэныгъэ гъогу езгъэжьэгъэ къодыехэу адыгэм игупшысэрэ, игукӏаерэ, итхъагъорэ, игушӏуагъорэ къызгурызгъэӏон ыбзэкӏэ ӏоу зыштагъэхэм афэдэ пшъэрылъ зыфэзышӏыжьыгъэхэм гъогу маф ясэӏо, ятэ-янэхэм тхьашъуегъэпсэу ясэӏо. Şimdi değerli hocamızın kısa bir söylediği kısa bir özetini vermek istiyorum. Onun için hepimizin de tabii anlaması gerekiyor. Anlayan arkadaşlarımız var mı? Anlamayan arkadaşlar için de kısa bir bilgi. Değerli hocamız tabii ki kendisi yeni hocamız Mira Unerukwa, doçent doktor Mira Unerukwa Kafkasya'dan geldi. Yeni hocamız ve etnolog, filolog, tarihçi. Tüm detaylarıyla güzel bir şekilde ifade etti. Bugünün işte anlam ve önemi hakkında dilin ne kadar önemli olduğunu, kültürüyle, her şeyiyle. Fakat bir dili sadece o dili bilen veya o dile ait insanlar yaşatmıyor. Herkes bundan sonra artık dünya öyle bir hal aldı ki bunu öğrenmek isteyenler herkes öğrenebiliyor, herkes onu yaşatabiliyor ve o kültürle o toplumun öz yaşam standart, yaşam sosyolojik ve kültürel yaşamlarının en ince ayrıntılarına kadar ulaşabiliyor diye ve enteresan bir şey söyledi. Şöyle ki dünya oluşurken, bu dünya, bu sistem vesaire bunlar oluşurken bu dillerde farklı farklı bu kadar dil oluştuysa ve bu dilin içerisinde de bir de Adigece olduysa diyor, bunun ne kadar önemli farklılıklarının ince ayrıntısına kadar düşünecek olursak diyor, bunu nereye kadar düşünebiliriz, nasıl birbirinden ayırabiliriz, nasıl bu özelliklerin ne kadar farklı olduğunu farkına, derinliklerine varabiliriz diyor. Bunları tek bunlar üzerinde çalışsak bile diyor, dillerin bu önemini belki de daha derin, yani daha derinliklerine kadar ulaşabileceğiz ama bir tek bu konulara çalışsak diyor, yıllarca ve birçok zamanımızı alacak bir şey ama dünyanın da bir doğuş durumu var, bir yaşam ve daha sonra dünyanın da tabii ki yaşlanma durumu var. Bunların enteresan bir şekilde bu özellikleri taşıdığını dair diyor. Bu çalışmalarda her zaman yapmamız gerekiyor, yapılması da gerekiyor diye özellikle bunu belirtiyor. Bu hakikaten anlamlı bir, önemli bir düşünce ve bu önemin derinliklerine inmekte tabii ki değerli. Bunlar üniversitelerde olacak. İnşallah bundan sonra devam edecek. Шъуимафэшӏух, тихьакӏэ лъапӏэхэр, тиеджакӏохэр, тиныбджэгъухэр. Зэкӏэ непэ адыгабзэм имафэ дэзгощынэу къэкӏуагъэхэм тафэраз, тхьашъуегъэпсэу. Tamam. Bugün Adige Dil Günü için buradayız ve sizler çok değerli misafirlerimiz buraya kadar geldiniz. Bu önemi, farkındalığını anlamak için ve onun için de size çok teşekkür ediyorum diyor. Bunun önemini detaylarıyla biraz açıklayacağız diyor. Çok teşekkürler. Тиадыгабзэ лъэшэу шӏу тэлъэгъу. Непэ къаӏуагъэм къыжъугурыӏуагъэн фае апэрэ букварыр зытиӏэр илъэсишъэрэ шъэныкъорэ мэхъу. Ау адыгэ лъэпкъыр жъы дэдэу, адыгабзэри жъы дэдэу зэрэщытым узегупшысэкӏэ сыд ай нахь ымыныбжьэу буквар кӏытимыӏар сыд упчӏэ къэуцу. Bu dilin tabii ki dilimizi çok önemsiyoruz ve bunun ince ayrıntılarına kadar öğretmeye ve yaşatmaya çalışıyoruz diye. Bunun 150 yıllık bir yani daha doğrusu yazım şeyinin safhasına geçilişinin 150 yıllık bir geçmişi var diyor ve bu geçmişe kadar, bu 150 yıla kadar, şimdiye kadar nerelerdeyiz? Tabii ki önceki dönemi vurgu yapıyor ve bunun önemini, bu yazının, bu yazı dilinin ne kadar önemli olduğunu ama önceden bu kadar geç kalışının da sebepleri vardı. Bundan detaylarına girmemiz de gerekiyor diyor. Onun için evet, bilgi vermeye devam edelim. Гъэсэгъэ инхэм зэрэхагъэунэфыкӏырэмкӏэ илъэс 1070-кӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ Кавказ бзэхэр ыӏоу адыгэхэри ахэм ахэтэу бзэр щыӏагъэу ары. Ау лъэпкъ зэхэзекӏошхоу лъэпкъхэр зэкощхэм адыгэхэмрэ абхъазхэмрэ зэгъусэу чечен дагестанхэр зэгъусэу бзэр минийкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ къэнагъэу къаӏожьы. Dillerin geçmişi tabii ki çok yani uzun yıllara dayanıyor diyor. Burada Adige dili ve Abhaz dili en yakın diller olarak daha sonra Çeçen, Dağıstan oralardaki dillerde tabii ki bu dillerin kapsamlı Kafkas dilleri olarak 8000 yıla kadar geriye gittiği ve oralara kadar bir tarihi derinlikleri olduğunu günümüzde artık bunları keşfedebiliyoruz, biliyoruz diyor ve özelliklerini tekrar söylüyor. Абы чыжьэу къыкӏезгъэжьагъэр тэ хъугъа бзэу тиӏагъэр, а лъэхъаным щыӏагъэмэ. Ар джыри гъэнэфагъэу зыми къыӏон ылъэкӏыщтэп. Ау адыгэмэ сыд къащымышӏыгъэр? Зэо зэпытэу зыхэтыгъэхэм зы аужырэ заоу япшӏыкӏубгъунэ лӏэшӏэгъум Урыс-Кавказ заом икӏэух адыгэхэр итэкъухьагъэх. Ай бзэр уцунымкӏи лъэшэу изэрар къэкӏуагъ. Bu kadar bir geçmişi olan ileri biraz önce 8000 yıl geçmişi olduğunu Kafkas dillerinin. Ama bu dil şimdiye kadar neredeydi, nerelere takıldı, nasıl oldu vesaire bunlar üzerine düşünce üretmek gerekiyordu ve tabii ki Adige dili böyle bir sese sahip, çok sese sahip olan bir dilin de yaşaması için, olması için de ne kadar bir zorluklu aşamalar geçirdiğinden bahsediyor. Tabii savaş yıllarını ve bu kargaşalıkları Kafkasya'da biliyorsunuz bütün büyük güçler mutlaka Kafkasya'ya bir saldırı düzenlemişlerdi. Böyle bir saldırılara maruz kalmıştı zaten bu dilin. Böyle gelişmemesinin en önemli nedenlerinden birileridir. Bunlara da değiniyor. Bu önemli safhalar için tabii ki zor durumlar geçirdiğinden bahsediyor. А зэман хьылъэхэм кӏэухэу афэхъугъэр зэкӏэми тэшӏэ. Хэгъэгу пчъагъэхэм адыгэ лъэпкъыр алъхъыхьагъэу арыс. Бзэр уцунымкӏи, еджэкӏэ амал агъотынымкӏи лъэшэу ащ изэрар къэкӏуагъэу щыт. Ау джы мы лъэхъанэу тызэрытым тыбзэ тылъыплъэнэу, тыбзэ зэдгъэшӏэнэу амалхэр тиӏэ хъугъэх. Şimdi bu zorlukları tabii ki savaş dönemlerini geçiren bir toplum her yere dağılmış durumda. Adige toplumu ve bu dil de aynı şekilde dağıldı. Ve günümüz şartlarında artık bir şansımız oldu ki bu dille eğitim ve böyle yüksek bir üniversite seviyesinde bir araştırma imkanımız oldu diyor. Ve bunlar üzerine tabii ki çalışmaya devam edeceğiz, yaşatmak için uğraşacağız. Ахэмэ зэу яшыхьатыр Дузджэ университетым къыщызэӏуахыгъэ къутамэу джы тэ тызщеджэрэр ары. Амалэу тиӏэхэм ахэхъо, тызэрыгугъэрэри нахь тызэрыгугъэми нахь хэхъо. Тхьэм ыӏомэ адыгабзэм изэтеуцожьын зэкӏэ адыгэу щыӏэхэм зэгорэм зы тхылъыбзэ яӏэу, зэкӏэри зэдеджэхэу, зэгурыӏохэу тыхъунэу тэгугъэ, тэлъаӏо, тшӏошъ мэхъу. Şimdi tabii ki bu dağınık ortamda da bu dilin yaşatılması ve geliştirilmesi, böyle bir imkanların verilmesi, bu da Düzce Üniversitesi, Düzce Üniversitesi'ndeki bu bölümün, Çerkez Dili ve Edebiyatı bölüm ana bilim dalının bir özelliği var. Kafkasya dışında dünyada bir tane ve Türkiye'de bu imkanlara artık yani bu çalışmalara bir imkan verip de böyle bir yaşama, yaşatma ve dili geliştirme şansını verdikleri için de tabii ki seviniyoruz ve bundan sonra da bunu yapacağız. Ve bu çalışmaların da ne kadar önemsediğimizi herkese tabii ki çalışmalarımızla bunu ürettiğimiz neticesinde de bunları herkese bildirdiğimiz zaman sevineceğiz diyor. Шъхьадж илъэпкъ ыбзэ шӏу елъэгъу. Ары Мэщбэшӏэ Исхьакъ кӏиӏуагъэр. Сиадыгабзэ дэими дэгъуми дунаир ышӏэу чӏылъэм сытет. Тхьэм егъэпсэу тиадыгабзэ, тхьашъуегъэпсэу зэкӏэ къекӏолӏагъэхэм псауныгъэ дахэ шъуиӏэнэу сышъуфэлъаӏо. Evet, Meşbeşe İshak'ın güzel bir sözüyle bitirdi hocamız. Сиадыгабзэ дэими дэгъуми дунаир ышӏэу чӏылъэм сытет. Ya güzel bir dilim yani Adigabze iyiyse de kötüyse de her şeyiyle ve bu özellik yani bunun tüm ince ayrıntılarını anlatabildiğim bir dilim diyor. Onun için o dilin özelliğini her zaman seve seve taşıyorum diye o şekilde tercüme edebilirim. Biraz kısa oldu ama evet şiirin açılımı çok oluyor. Evet. Çelebi Açılmış Yusuf kategori yani. Öncelikle tüm davetlilere katıldığınız için teşekkür ederiz demek istiyorum. Daha sonra burada Çerkezce'den bizlere güzel tatlar sunan, bizi heyecanlandıran, düşündüren bütün öğrencilere ve hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Ипэкӏэ мы кӏалэхэмэ пае зыгорэ къэсӏонэу сыфай. Шъопсэу зэкӏэри мы Турцием, дунаем япэрэ урохыгъэ университет Адыгэ филологие университетым Дузджэм урахыгъэм шъукъэкӏуагъ. Шъуигу фо, тэри тигуапэ тыхъу. Дунаем нэмыкӏ къэралыгъом нэмыкӏ мыфэдэ университет щыӏэп. Ащ пае мы мафэм япэ дэдэ шъо шъуигум пае шъоф пае сэ эгум сеон сыфай. Ташъуегъэпсэу зэкӏэми. Ben yapayım. Bu bölümün dil, bugün dil günü ama bu bölümün yanı sıra bu bölümü seçen dünyada diasporada tek olan bölüm için, bu bölümü seçtiğiniz için çok değerlisiniz hepiniz. Birer birer hepinizi çok tebrik ediyorum. O alkışı da sizin kendiniz için ben de alkışladım. Çok değerli insanlarsınız. Önümüzde 19 Mart'ta bir gece yapacaktık. Bütün Türkiye'nin katılımıyla sizin dikkatinizi çekmek için ve yüreğinizin büyüklüğünü göstermek için ama malum olay yüzünden ertelenmek zorunda kaldı. İyi ki varsınız. Bu bölümü sizlere yaşatacaksınız. Bu bölümü Bu dili siz yaşatacaksınız bundan sonra. Size tekrardan teşekkür ediyorum hepinize bu bölümü seçtiğiniz için. Арызы джа дунаим изакъо тетым зэрэфэкӏуагъэр шъои джа зизакъом шъущеджэ, егъэджакӏохэри, еджакӏохэри зэкӏ тӏэкӏури дунаим изакъо тет шъузщыгугъужьынэуи, шъузщытхъужьынэуи зэкӏэ тӏэкӏуми шъуфит. Джащ дэхагъэ шъошӏызы тхьашъуегъэпсэу. Айыкъынэуикӏэ непэ мы тхьамафэ ужым 19 Mart зыфатӏорэм пшӏыкӏублы мафэм пчыхьэшъхьэ дахэ тшӏыщтыгъэ шъхьаӏэ. Зэкӏэ тӏэкӏури непэ тыгъуас пчыхьэ хъугъэ Анкарэм щыхъугъэу мы дунаим мы фэдиз цӏыфы ехыжьыгъэу мощтэ нахьыбэр къешӏэн къешъонэу аштэу къэшъонэу хэт-хэти ахэр уахътэ тшӏынэу тетыубытагъ. А зыщытшӏыщтыри маим ипшӏыкӏущым, пшӏыкӏуплӏым, пшӏыкӏутфым мэфищэу тшӏынэ тетыубытагъэ симпозиумым зы пчыхьэшъхьэ къыхэдгъэхьанзы дахэ зэкӏ тӏэкӏури зэгъэзэфагъэу къэтшӏыщтых. Джай ыкӏи шъукъетэгъэблагъэ ыкӏи зэкӏ тӏэкӏуми яжъугъэӏунэуи шъутщэгугъы. Арызы джыри тхьашъуегъэпсэу шъуӏо джа мафэм ыкӏи семестрым икъынэуж дэдэ мафэ мэхъузы зэкӏ тӏэкӏури зэгъэзэфагъэу мы Дюзджэм дунаим изакъо тетэ къутамэм идэхагъэ зэкӏэ тӏэкӏуми дунае зэкӏэми ядгъэлъэгъунэу Тхьэм тызэдэлэжьэнэ селъэӏу шъуи тхьашъуегъэпсэу зэкӏэми тхьашъуегъэпсэу. Değerli hocalarımız, değerli misafirlerimiz, çok değerli öğrenciler, değerli arkadaşlar. Bugün tabii ki bu Ankara'da yaşanan olay, acı olaydan dolayı programımızda bir değişiklikler yaptık. Biraz eğlence bölümünü vesaire bunları iptal ettik. Bu günün önemi, bu günün işte anlamı vesaire bunlar hakkında ve arkadaşlarımız güzel bir şekilde hazırlamışlar. Başta Suzan Hoca teşekkür ediyoruz. Şiirler ve bunları üzerinde günlerce çalışarak böyle bir şey meydana getirdi. Tabii ki programın alt üst olması, programda değişikliklerin olması dolayısıyla programın güzelliğini tam gösteremedik. Sebebini de zaten söylediğim gibi. Ama bunu 13, 14, 15 Mayıs'ta dönemin son günlerinde işte güzel bir sempozyum hazırlıyoruz. Uluslararası bir sempozyum ve bu sempozyumda Düzce uluslararası bir Adige dil üzerine, filolojisi üzerine bir sempozyum yapacak. Bu da bir ilk olacak yani ve zaten tek olan Düzce'de bu bölümün tek olmasıyla da bu da ilk olacak ve hepimiz bunun değerini bileceğiz ve güzel bir hafta sonu yapacağız o hafta sonunu. Sempozyumlarla daha sonra bugün işte bu hafta sonu yapmayacağımız, yapamayacağımız bu eğlenceli ve güzel tüm kültürün özelliklerini de yansıtarak yapılacak olanı 14'ünde akşam, cumartesi akşamı bunların her şeyle çok daha iyi hazırlanarak yapacağız. Hepinizi bekliyoruz ve herkese de iletmenizi istiyoruz. Ve buraya bugün burada toplanıp da bizi dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Hep beraber olmak için ve sizlerle beraber çalışmaya biz her zaman seviyoruz ve bu mutlu günü hep beraber devam edip yaşatalım diyoruz. Sağ olun. Fen Edebiyat Fakültetim Adigabze Mimafe Şegucim Ecagome Tavuça Nevase Tafeku Müştejim Tizeuçe Tevku Şöpsev Zecemi Хыярчы, шуче, тызэуче.